Atu hasa'e produsaun ai-han iha rai-laran ho di'ak iha vida agrikultór, governu tenke fó subsídiu ba povu, nune'e povu sira bele badinas halo hala'o servisu. Kestaun ne'e fó sai husi Vise-Reitór Terseiru Asuntu Estudante iha Universidade Dili, Hugo Lourenço da Costa, ba STL segunda ne'e iha nia knaar fatin Mascarenhas, Dili. Por ezemplu, governu gasta 40, 50 bilhões de dólar, milhões, né? Não é bilhões, né? 40 milhões de dólar para importa falsu sira. Nusá maka 40 milhões ne'e fó subsídiu ba agrikultór sira? Nia hateten, problema ne'ebé agora daudaun Timor-Leste hasoru maka foos sei depende ba importasaun husi rai-liur, tanba ne'e osan ne'ebé iha bele sai hanesan subsídiu ba povu agrikultór sira hodi prodús rasik foos lokál iha rai-laran. Madalena Horta, Jacinta Siqueira, STL News.